Bang pot nang tuma pana kiro kilo. Litung kopi kosi nang tuma pana chuhana kok mana chuhana kok ma pora tante mohat tuma ke hai pizza tane doan alam stame nang khan pono. Lagi non malom social media long ki jumput. Kahiji meme lapen ke kangring meme katherak meme alam lapen na video lo. Anu tinabang putin sa mechingi lo lape tek long lo. Lasinig dum pig an pinili tum हम भांगलों लपुसोन की लुचो लपेन लपुसोन की दुको के कोपी जोइने मा कोइली तुम माथा दाम लो बोलते माथा ने पिन आन लपुसोन आन देंग सिली तुम दो अथे लपुई तुम चिलांगां लो बोलते इंग्लो मा सो तुम भात इली तुम कार्बी तुम भात आर्नी के वांग से तमे कचुलांग रेमबेन अप्रान के दाम नांग लपुसोन से तमे इली तुम ठेकलोंग बम लो उसुमार पुपे अकिसार पी को अंता में लतुम akisar pi phan kwan sa me palom ni lapo ans theklom lasi lapo anang deng unang kusita me ko pi posi pini itum katherak me me video sita me pini social media long ki klang ang poklo ko pi posi lapo son ki do poklo laili tum cherju dam lo ba thanam lo pulo tangte ili tum Cithana muli pin lang honeli kaning jidam ji phan ko sita me ning jita ingtung ke lapen ke ning ta me addu ki do lapen ka thera ko puson si do lasi la puson ke claim kahing no ke claim ka do ka be male la puge claim la puge kali ke claim be ka tuma phan lapen ke labang so video ko viral be ka tuma phan lage immediate pe lage ne vek nang ji usni te be PHLC women tatung penelitum hanglo laben diman lo at kinet cholo pata kali so dapen sing sai nanji akhe idam tangai ni pelo puson naklang lo laben patumi hasata me angko video ki mi anutin sata me social media lang ra post heklong ko atumi hasata me angko video ki mi lo puson ki klang thudo akhe me video kali lata akhe no video Ake me video potelan viral tong pelak tahai mine. Seta me akaheng no video pelak atumi hate klang tame pini asa me. Ili tum Facebook lo into lo bodang te lahai si tum thekong bakranji. Lasnili tum hin pen Central Committee hin pen seta me law and order tum phan seta me low budget dam elo. Lasdi tum swalo song pen seta me tum women wing sa hin pen seta me. Nili tum ans se isse pressure ki pidun tu loje immediate pen kaheng no ke claim at tumam phat net inang vek na ji la pen ke so da pen inside vek na ji personally mahin pen sa tabe jail da ben na press meet thal sita ni ya so lo song pan do tilo ta la super thai ngom kan samdum re song se thai ngom na taxi so le kon ke rai kom ana kom he ko sa ko WKC dan han pathai ta la tuma song ta non samdum re song thai ngom sa super thai la so patha le tum hin pen di puang tum bang ke la ke sualu mithang ka me sualu phase karja pilo mati di sualu tumhan karja pi posi sualu tum ka chiplang ke chok che ke le la tum chini lo posi alang tum sita me non por ke du join nang je por ke kali lo alang tum sa me thor nang ko lili tum hin pen ka chuni ri kang tum bang ke athe ki chok che ke claim tumhan ke la ke action ke anbek nang ko mati la se alang tum sita me just amen ka cheer chop kali ra hedi akam sita me ke claim je phansela to phansa me tu mahin tensioning rilo labang ke Seklang ham lo insulus tanta long paten dia tidak masuk bisa kulo kui ga la so putha hedi isiman tu me na le tunang kar julam ta hok lo pini political alam litum APHLC tuma pini meeting ki dolong le tha son son do olo meti kapre son pusatan hedi la son lo potan de nilitum han ke nairas prapi sami non pini arni ke a video se klang haman lo sata me people se eras redal la ke nilihi bagi tu ang tu mage tuteli ke silong ke la ke jakpo ma be us nilihi bagi tu ang tu athi aja pong do puson de ko mati hai tum phanta alang tum claim on e pong ke ka paklang la ke Rat tum kelang tum phan ninga che thejoni selang tha pa khai lo mati ti ate gopi po selang tum claim on edal lonte
claim take aja kong se patla Aron chini ni delo tigo aron chini ni delo hala 6th schedule the Constitution of India ki hala daki social justice, equality, liberty, fraternity do ulo Constitution of India long kito ke preamble porhit ha Karbiang long autonomous council ka charitu porhit ha hala da rights, justice, equal justice, equal rights, freedom of speech, freedom of expression, right to religion, right to politics. Halamat hadamra nangli ki aki thenai lo aki hai sir CM tu diram ro ha nangli andar sido DC atumta SP tumsta athe lagi inglong havar paragraph ilitum ha 20 long ta ikitok lo kente paragraph 20 lagi 6 schedule ahavar inglong ahavar karbi lapet inglong itum chitsagon elo majogle chuklem chumatha tum sitami law and order sitami APSLC ake hai sir GI kathar sir central alangli president hin pen sitami law and order tumaphan allo memorandum pialo da sinilitum APSLC so arlo atum ansitami hamphang so arlo lake party alam chipu pe pen so arlo tum ansitami nang thurnon chỉ song no na ning kang sam ki wanja phan la hai mek lang no ot lang no no lang no la pang so a example nang si jong si itum peklang pulotang te ilitum asomar ke nat si damalang nat si dolang banga khai ke ilitum phan la bang so RSS agenda ke ilitum phan ke pawir klung nang arlo so tuma phan ke asomar ta phai pa kom pa jum hek nang pusi apok tak nang ke plak lo la son tak thak si so arlo tuma phan an ke la tuma phan doai PC mitsi la tuma phan ok apran peheng no nangpu so arlo phanjot kali youngsters tuma phan sta drugs kapi chopen la tuma phan mentally physically aphu peheng no atpensi la tuma kai peheng no nangji pusi RSS atum amen agenda lasin nilitum central women wing pen kachuning ri la pulon non ki dobom a sarkar BJP government ake hai sartuli ram ronghang alang liphan mainly nilitum APSLC Central Women Wing pen alang liphan kachuning ri padi krim alam ke lahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain pontha la pen kidnap ponjia phan KM ake hai apin so mata kengsang ma alang litumaphan ne nangra ji pus Central Women Wing pen ilitum na puso si mata lo ma puso lo ni oi pilo ning duk pilo la pen nilitum chak on elo pinyar ni nilitum jo so arlo tum ha kunat ne pen Halloween pen oto bhara lo ma ke do aja kya keng pen siwa aja ke bas pen se nai dun ason si nilitum so arlo tum ta ke do chi Halloween la si nilitum ke do ki tha pinyar ni ning kang sam avedalo hempeng phon ta ke bar dia phan inut so arlo ning kan crazy nilip ahawar adimalong wrong atok pen inut ajo kaping dam ki dam hut lada hem pen phong ke baramat hem nang chiru chu thadalo konalo ne ke phangodong tong ke pon ne keng sang tun tong ke pon ne kasi RSS amen agenda bang ilitum la anutin adontin abang hutin arlo susitame so RSS tum agenda ilitum chiron chebaksi ilitum la so party la so dhorop pu ilitum che plak nepin chipu pepin pen so arlo song nang thur nang po la pen ilitum justice rights ilitum la chilong nang ji la pen che fight nang ji la pen la pusona ot lang no la son viral kapachithang dudud dat ke la bangke chok lu la pen de la son ke nang ne ilitum Karbiang long east west dimhasau ke ilitum adim ke lang me pik greenery lirsing ilitum along ke domepik la si bangakhai ilitum adim nang chirai pusi keng sang apin so si so arlo so tuma phansi Karbi tum hansi inglong akhai phansi la tumge pon po apiso chikampo angke akur da Karbi akur endun po longle nang chirai dun po pini longle na chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami towar dampri dampro sitami kerap murder la pen lahai ing to nang po la pen BJP government tum sitame nangli tum sitame mithang apak mithang asu angjir mithang ahem asorapan kaching hon son thot Karbiang long east west di mahasau asu arlo phan rai pom ponon la penge ning kang sam ki wanjia phansi tuning ri padi krim lo Sani Karbiang ong ko sida ni ba ka so ta kan sai da
Piarnian ta la kidam tang hala sumila rong hangpi inut usu nogong dodun lo angke school gidun amenten alang ni phan chorep dat lo ami thang a hem la kengsang a hem atum si chorep dat lo la so so phan rep dat pen chulang ram dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la so so akai dam lo la phan ta school a hem kim dam po pu pen la kim chot lo ne kim kelone labangta chini dam pamemela setame law and order labang so hut setame penang ane che songpon la social organization la pen ke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setame labang ke kachirapon dodunno bon setame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen la sumila rong hangpi pen chenglok sona taxi dolo wang olo la posona rep cases tumhan thanga justification ta awe non rina terang rina rong pipi di alang di phan setame la puson men si rit ka chudam pen hem ke wang tuware beng ha rengang se sig theklong konat lo halapang so abeti bachao beti parhao konada parhao lo kapar how pen ke dam pen si red dun that itu also Don Bosco along exam na pidunji pu kitunji pu hedi reporter satung la so nu higher secondary first year lang la so auto pen ang kami pasang no ni exam porlo pasang se what kepon la so ami thang life ka safe na oh ha bor pung tara pung jo no clase so alabang so rosmi kita o ala so na taxi practical tung pen dollar kada pot halata acham dam juilo la so na taxi dolo uncountable lo jo non la po anak kisung suardo tu deredu so our lotum sa young girls and mother women and children atum pini safety zone avelo konada bachao lo konada parhao lo labang so bachao ke ka bachao